kalibutan, way problemang gidala. Sabay sa agos, pagpaano dayo lang yun padala. Kay maghimo tag salida nga mahimong babala. Nga ang istoryas kinabuhi, nagdipindis kadala. Maumputok sa madala, sige alin direct tatapok. Aron di ta masamok, di patapok. Kung may katok kay di kaso, maglabok kay atraso, nay mag-amok. Di maumay, di malapok, kay solido di malapok. Nakikpisog, nakikbatok, nakikaway, nakigumok, makikunog, ganing-inog, bisag lunok pa nagsunog. Ang kangingig wa kapiog, sa tawingig naningliog. Katong tingog mo'y nahimo, nga iwag ganing kangiog. Masungak man sa pakikilog, pagdungag lang pailog. Pakisama ang sandata, walay nadag, puro isog. Na eleksyon sa tong gidangat, may rasang nagkahimamat. Bay pinanggatas Ginoo, ayaw kalibot, pasalamat. For sunshine.